Baravuga ngo shetani, ngo umunsi umwe hari umuntu yasanze shetani ariko arakubita abazungu amakofi n'imigere, ngo n'abarabu, arabakubita arabakubita, kandi ngo hariho n'abirabure, mugabo ntabakoreko. Uyu mugabo atariko shetani we, bari barambariye kuri umuntu mubi, muga sinari kugeza hiye kubera ko ukubita bamwe abandi ntubakoreko. Shetani ngo aca mwishura ngo ababirabura igituma ntabakorako, aba n'abajama banje, igikorwa nari gukora barakinkorera. Ataba abazungu ubona, iyo umwe ateye imbere bose baja hamwe basunika ngo atere imbere kurusha. Ati mugabo abirabure uhirahiye ukaduza umutwe, bakoranira hamwe, n'uwarasinzira aca yikangura kugira ngo bagukorore. Murabona umugesera yaratanguye kutwishimako. Nta turere muzi umuntu yize kaminuza ahirahiye agataha baca bamuroga? Ntaho muzi wubatse inzu ugashirako ibati uwo munsi urarupfuye? Hariho abariko baravyumvira ngaha batari babizi. Mumenye igihugu murimwo kirakeneye ubutumwa. Dufise umutima w'inzigo uteye isoni. Abantu baririrwa bicaye aho bariko bararaba umuntu arengana n'ibitenge yambaye, ngo wabonye ngo ingene asigaye ngo yambara, ngo harya amanyama yamurenze. En fait turabanebwe, aho gushira inguvu mu bikorwa vyacu tukazishira mu kuvuga abandi, ngo aracana turamutsa. Mushaka ko nirirwa ndazunguruka ndabaramusa nifitiye akazi, ngo amanyama afise? Turi abantu b'inzigo, kandi no mu rusengero hari ababigendana.